Hello, hello, hello. Boa noite. Nu sa so ta spera nos konvidada, ki é Terra Terra Tours. Sta ben já já pa fala di se perkursu. Hello, Terra Terra Tours pode entra ku vídeo também. Hello. Hoje nu também fala com Terra Terra Tours, que é uma agência, uma agência não, um, sim, uma agência de viagens, também uma agência de viagens. Acho que não pode esperar aí esta flã, que é o que quer dizer. Será que não só tem problemas técnicos? Meu Olha. Judite, oh Judite. Hey. Oi, Judite! Hello, Judite Boa Yara, noite! como é que estado? Nos sta dretu! Abo, saudade di Também. bo! Dia de hoje, como é que bem? Yeah. Yeah, tá bem direto para casa. Hoje tenho um dia muito suave, não fazer um passeio, depois um bar, jogo um lugar para trabalho, mas é semana, é semana de férias, então tudo, Aí, todo lugar férias do estava quê, na cheio. Holanda? Oh, Primavera. Yeah. Yeah, não tem nada de primavera ali, mas pronto, é passei me férias de fevereiro, março, essa chama primeiro férias de ano. Yeah. É uma Nice, semana. ok. Yeah. Yara, como é que está? Ah, você tu gosta de bibi, mama, você então esta feliz solta rota, tá bota leite, riba de mamã, então não está cheio de leite, mas aquele ano tudo que Nunca tá tem hoje. problema se não hoje, é uma coisa normal, é uma coisa normal. É normal Exato. fazer parte. A minha vida gosta é totalmente diferente, mas ainda igual. A minha mesmo Judite, mas na, sou Tá agora bom. Judite é mamã. Nova fase. Hello, Chama essa de pôr, olha, Ara. É, Amori, a hora bibi, é, gosta de ficar assim. Então, tabata checa, Ok. mora está xinti. Às vezes não gosta de pôr na minha lado, assim, na meio de, assim, assim, tá, tá mais suave. Chamo essa, tá Nice. gosta. Hello. Oh. Então, hoje eu tenho dois Oi. convidados show especial, Judite, de Terra Terra Tours, e Baby Hara. Hello, Ara. Hello. Então, Oi. então gostaria de perguntar para boa Judite, como é que surge Terra Terra Tours e qual que é a ideia por detrás de Terra Terra Tours? Uau, não, pronto, essa semana, essa semana de Terra Terra Tours próprio. É, para o o Jair não foi convidado não um caso, tipo modo um restaurante ali na Roterdão, para contar a história de Terra Terra Tours. Então, missa tudo Tá bom. dentro daquele aquele coisa de Tá bom, então também ser muito fácil, por favor, né? Bom, pode ser fácil, a mim, a única coisa é muita fala teu. Então, bota corta, me hora, bota vez a Ju, aquele aqui teu demais. Mas bom, tá, tá, começa na, na início e, bom, me com o Jair no bem conche na 2017, na dezembro, e só, tipo, só não foi apresentado o companheiro. E depois, na 2018, estava a participar na Carnaval de Praia e nunca estava nunca estava dentro de um grupo não, mas me participei e estava vestido muito bonito, mas nunca estava sentindo. Então, na, na, na lado, na, na estrada, Jair staba ta txeka moviment i el odja mi, el, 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 el odja mi e fla, ei, kel minina la N konxe. El txoma-m, el fla, Judite! N djobe la, N fla, ke ke kel rapaz? Pamodi N ka staba xinti sabi nada, nton N pensa, kel-li kenha nton? N txiga na N oia se rostu, N pensa, na, ma kel-li N ba konxe es dias ku, ku un grandi amigu di meu. N fla, é un pesoa dretu. I el fla, el fla, bo sta dretu? Ami fla, nau, mi ka sta dretu nada. El fla, Porquê? N fla, na, N ka sta xinti sabi dentu di kes, kel grupu li. El fla, nton ben, ben pa mi. Nton N ba pa el, el fla, bu kre ba pa kaza? N fla, si, mi N kre sai, N kre sai di li, N tinha friu, N ka staba xinti konfortável i tudu kila. I asi mi ku Jair nu ben konxe kunpanheru. A partir di ténpu nu, nu kumesa di enkontra kunpanheru na, na Kebra Kanela. Ami ta faze nha yoga i Jair ta faze se trenu di korida i la kumesa di fala sobri se vida i N ta kumesa li pamodi eh, Jair konta-mi se stória di se vida onde ki kria i i mi tanbe N konta nha stória di tudu kes kuza N faze na Kabu Verdi i nha vizon N tinha pa Kabu Verdi pa pa kria más oportunidadis pa jovens. Nton, nos stórias djuntu, ami tudu vez N ta ta pensa, na, nos nu ten ki faze un kuza djuntu, di undi bu ki ben i di undi mi ki ben. Nton, pa nos terra E si, bon, inda ka no ka kria Terra Terra Tours na kel momentu, ma no kumesa ta konxe kunpanheru i nos stórias ta kumesa ta, ya, ta, ta faze se viaji djuntu. Sabe, é un jornada ki, tipu, mi sénpri N ta xinti universu poi nos na kel kaminhu pa nos ta ba enkontra, pa no faze kuza djuntu. Nton, é, é, dipôs, é, kel-li foi na fevereru di 2018. Dipôs, mi volta na Holanda na mês di abril. Fika, primeru vez, N fika long time na, na praia. Nice. Era 5 mês N fika na praia. E N tava ku, ku outro aktividadis. N tava okupadu ku un festival ki festival e onde N ba konxe Naomi, pamodi txoma Underground Mindelo. N faz, nu faze un festival, N ka ta fla mesmu tipu di festival nu ta ben faze agora, ma é, é kuazi igual, ku txeu artistas di Europa e ku mistura múzika di li ku múzika di la, ku arti, ku djunta artistas di São Vicente djuntu ku artistas di Europa pa es ta trabadja djuntu. Nton, kela kela foi nos festival na 2016 e nu, nu kris repeti na 2018 na, na praia. Por isso mi tava muito tempo na praia. Ma mi volta na, na abril pa Holanda e kuzê kontise ami ku nha ex-marido nu separa. E, bon, nos ka tava dretu, nton kel-la ki 5 mês ami stava na, na, na Kabu Verdi foi pa un razon. Nton mi volta, ma txeu kuza kontise ku mi kes ténpu N fika na Holanda, ma na mês di setenbru N disidi pa N volta pa Kabu Verdi pa N xinti kuzê Judite ten ki faze na Kabu Verdi, pamodi Kabu Verdi ka sai di nha kabésa. N fla, agora N separa ku el, ma N ka separa ku Kabu Verdi, nau. N fla, minha Ainda bem. Então, ami, ami N bai, N bai ku nha irmã. Nha irmã ti fidju 3 mês antis. Tinha más un fidju. Nton, el fla, Ju, N ta konpanha-u, nu ta bai djuntu. Eh, nu tinha un, N ka ta fla apoiu, ma nu tinha un, ya, un luck, un lucky, lucky moment di, em termos di dinheru. N fla, dexa-m bai pa Kabu Verdi. Nton, N bai djuntu ku nha irmã. I nu pasa 2 semana djuntu. Ma kandu nha irmã volta, ami fla, na, mi N ta fika. N dexa-l volta es so, ku kes 2 mininu. I mi enkontra outra vez ku Jair e, bon, kuazi na mesmu épuka di Jair, pasei un mês antis N ba konxe Gerson, ka bo Yeah, skese di konxe Gerson, el. Gerson di Atxada Grande Frente. El N ba konxe antis di Jair. I, bon, txa-m tra nha, nha, nha ropa pa mais uma kalor li, si sen. Olha, kalor na Holanda, bu ka ta Só dentro acredita. casa, né? Só dentro di casa e N poi velas Só e N tudo, kre então N sta ma da un suave. oi pa uns X alguém que parse li, un oi a nha irmã, Ya, nha irmon, nhas tem um pa- amigos, Roxy, Sai. Um beijinho pa nhos, nhos ba ta sisti. And Oi, Sai! Zepa, hi Studio Zepa. We're doing the live in both Cape Verdean and English, according to the people we have here, to our audience. We have a majority of Cape Verdeans, I see. So we will continue in Cape Verdean. Um, hello, Rodia. Hello, Nila. E Nila de Socorrinho. Oi, Nila, nha mana! Sista, oi, Alihara! Já, já, mi sta lá, un Yes! semana E só. Judite, então, você, bu fla ma na 2018 bu ben pa Cabo Verde, lá bu conxe já Não, nhos, um, Mo ki N ta fla, kumesa ta fala más txeu, né? I mo ki surji Terra Terra Tours na kel kontestu la? Ah, bon, N staba na mês di setenbru, N fla bo N volta ku nha irma, N dexa nha irma volta i dipôs N N enkontra otra vez ku Jair, ku Jason. I no disidi pa no splora, pa no splora Santiagu. Pamodi mi, N tava ta konxe Santiagu so kes lugar modi tudu algen ta ben di féria, ta bai di praia, kebra kanela, abo kebra kanela, bo kume un pizza, ba nos kriola i bon, es vez bu kume un moreia la na la na Aham, lá uh, na Boca Txada Santo Tubarão, António né? e Boca Tubarão, ou não, Boca Tubarão não, Ah, Txada lá na Santo António, Julieta. tá fala de outra zona. Sim. E, e de lá sempre não tá bai Somália, Tarrafal. A mim nada estava de conge de Santiago. Então Jair falou Ju, deixa-me mostrar minha ilha. Eu falei, credo que ele me gosta. A boca Esse conge também, ilha. né? Então, não começa de explorar. E para Mari Jair, Jair que, que cria na SOS. E lá é fazer. Tinha vezes passeios com meninos. Uh, que se chama aquele scouting. Ah, escuteiro. É, uh, Escuteiro, yeah. E é, é bacana ali, campa lá, fala, moça, me gosta de coisas assim, me gosta de explorar para não campa ali, campa lá, para não, para não dormir na todo lugar, na natureza. Então, pensa, não, me, me encontra minha companheiro próprio. Então, bem um, um amigo de meu que chama Carla Nascimento, é uma pessoa super fixe, que mora ali na Holanda. E ele que chama de, de Holanda, ele falou, Ju, tem um colega de meu, um casal que vai para São Vicente, e eles querem para conhecer praia. Estava para Santiago. Eu falei, ok. Ele falou, pode mandar esse para você, que ele foi tudo na mês de outubro de 2018. Eu falei, manda, manda que os games, manda meu número, não tá para com isso. Então, não, não recebesse e não fazer um tour junto com um guia de, ele é de Orgos, Patrick, um rapaz super nice, ainda ele é guia, e não fazer um tour junto com ele. Mas não tinha um iate, no bar, roda, ilha, e na fim de dia que o senhor que falou, mas Judite, a bobo tem que fazer esse trabalho ali para morrer, e é perfeito para aquele. Ele falou, bota conecta com o povo direto, bota explica tudo coisa para nós em termos de natureza e como que família se vive. Ele falou, não, aquele é um trabalho espetacular. Mas a mim nunca pensa no turismo. A mim, quando eu fazia aquele festival na, na Mindelo, sempre me põe artistas na casa de alguém. Para morrer mas se você bem visita um, um país, é melhor lugar para conhecer uma terra Yeah. é, é Yeah. para na casa de alguém. Eu concordo. Porque, porque festival na, na 2016, a mim, a mim que organiza passeios para Santo Antão, E tudu kes artista, kada un fika na un kaza di un família. Odja? Nton, la, la N kumesa di trabadja es forma li. E, bon, kada algen tinha uma spiriensa nice, pamodi pesoas di Kabu Verdi ten un grandi rikeza dentu di es, e ses morabeza. Es, óras ki es resebe un algen, es ta trata kel pesoa da pesoa moda, moda un família. Kel-li é un kuza nu konxe li na Holanda. Ali algen ta fitxa porta frenti di bo rostu. Si bo ta ben na óra di kumida, es ta fla, Ná, nu ta ba kume. Txau. Kel-la ka ten hipótese kontise li. Kel-li nu ka ta pode imajina. Ami ten lenbransas, primera vez N bai pa fora, ami ba pa 4 kaza, kada kaza sirvi un pratu di kumida pa mi. N fla, Ná, kel-li é kuzê? Nton, pa mi foi uma kuza, uma spiriensa, mi ki pai na Kabu Verdi, N fla, Ná, kel-li ki teru propu. E es ta fala, nos é pobri, Tá não, nos é bom. riku dimás, pamodi kel-li é un abo ta dexa algen xinti na kaza, kel-li é midjór kuza. Bu pode. Então, Aham, fala, dipôs di fala. kel. Ah, na ta fla um ta papia Ka txeu. ten problema, ka ten problema. Ah, bo ta faze entrevista ku Judite, ah, bo sabe. Ka ten problema. Importanti é bu fla kuza ki ten sentidu. I bu sa ta fla tudu bu stória, kel-li é mutu bon. Anton dja nu sabe ma foi a partir di la ki bu odja ma Terra Terra Tours é, mo ki ta fla, é un kuza ki ta daba pa bu fazeba, pamodi bu ten kel jeitu. Agora bu pode fla-nu un kuzinha kal ki é metodolojia por detrás di Terra Terra Tours, kuzê ki Terra Terra Tours ten diferenti ku kes lotu tours? Bon, ami N ka sabe si no ten txeu diferensa. Mi kada pessoa é diferenti, é kela. Mi N ta kredita tudu ajénsia ta faze se uh, distru, uh, se, mo ki a gente ta fla, é, se partisipason pa nos terra ta ba pa frenti. Nton, Em termos de diferença, é, é nós e nós. É aquela, é nós e terra, terra, e coisa não tá fazendo, não gosta de inspirar alguém. Então, sabe, tem muito alguém também que tá fazendo mesmo coisa de nós. Mas é que mesmo como de nós e nós. É aquela. E, bom, a nós começa com aquele tipo de turismo que nós chamamos ali na Holanda, turismo social. E Mi ki studa pa kel-li própi, pamodi kóndu N disidi pa kria nha negósiu, N ba ta studa própi ki fórma di turismu N krê faze, pamodi dipôs di kel paseiu ku kel kazal, N volta pa Holanda i N toma más ô ménus un oitu mês pa N pa N skrebe nha planu di negósiu i pa prepara tudu. Kóndu N txiga na na, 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 na praia, eh, N pensa N pode kumesa, ma kóndu N txiga na praia, es fla, Ná, Judite, bo ten ki kria bo inpreza li tanbê. Nton, kel-la toma más ténpu pa, pa nu kumesa realmenti foi na 2020. I nu kumesa di vizita famílias na ses kaza, pa nu durmi la i pa nu prende di ses dia-dia, di uh, ses vida própi. I, tipo, óras ta faze un pratu, pesoas pode partisipa, pode prende kuzinha ku es. Má na mesmu momentu, nos tanbê nu ta partilha nos spiriénsia en termus di kumida saudável. Ami vegetariana, nton N gosta di partilha uh, ku famílias kuzê ki é bon pa nos saúdi, pamodi food is intelligence. Nton, lá tanbê é un parti rei di inportanti pa nos. I kuzê mi N diskubri na dipôs, pamodi 2020, bu sabe, nu kumesa i kel utru mês é karentena ben, ma nos nunka, nunka no para. A nos no kontinua ku, ku nos povu. Bu lenbra no, no ba ta faze pa ku povu lokais, pessoas dentu di ses ilha ki, ki nunka konxe fora, o, o gentis di praia ki nunka ba pa ja, Principal o, o pa Txonbon o, o ja, Djongotu, o, sabe, txeu lugar pa, pa nu leva es pa es ta konxe kaxuera, pa es ta konxe lugar undi bu ta panha midjor mangi. Bo no ten tantu tipu. diferenti di arvi di mangi pa bo sprimenta tudu dentu un dia, pa bo pa bo subi kel kel arvi pa bo panha mangi mangi bo mesmu. Nton kel-li ki kuzas no ta faze i kada família tanbe ten un sonhu, pamodi kel époka di ténpu di karentena i dipôs di karentena da-nos muitu oportunidadi pa nu invisti na kel konekson ku kes famílias. Nton, nu ka ta pasa sô na kaza di algen, tudu kes pesoas nu ta vizita é nos família. É ka nos, é ka sô mi ku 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 Jair i Gerson, má nos é nos é muitu más grandi, nos é ku tudu kes famílias, es é tudu ta faze parti di Terra Terra Tours. I tudu ta konta mi ses sonhus, kel-la madja é un kuza, ya, kel-la é rei di bunitu. Si bo ten pesoas ki ta ki ta fala ku bo sobri ses sonhus, ami madja kel-la un kuza más bunitu di ki bu pode imajina. Ou nau? Ya, é. Ya, nton, ya, ami sta txeu, txeu kontenti. Oji N ta ta fala ku un tia di meu, e fla, Anhos pasa txeu difikuldadi dipôs di karentena, nhos ka tinha dinheru, entra kel-li, kel-li, kel-la. E fla, kel-la foi muitu pena pa inísiu di nhos inpresa. Mi fla, nau, pur akas, ami sabe kel dinheru foi difísil, pamodi nos, nos tinha ténpu Ya, un bokadinhu difísil es bes. Ma na mesmu momentu nu pasa bons momentus pamodi nu ten famílias ki ten horta, nu ten pesoas na praia ki ta bende tudu dia ses produtus i pamodi nu ten kel konekson, algen sta ta djuda nos na mesmu momentu. Nton, Ami N ta kridita na kel-li, si bu faze ben, ben ta txiga na bo. I dinheru é, é ka sénpri más inportanti di ki tudu. Pa mi, pa mi é inportanti pa N tudu dia N pode, pode fitxa nha dia en termus di si, ya, Ju, a bu faze bons kuza pa bo, ma bu faze bons kuza pa otrus tanbê. I kel-la, kel-la, kel-la ki é inportanti. Abo ten fómi? É? Fala, Deve só mais um mês. Deve só mais um mês. Ok, queria que o povo falava conosco uma cozinha. Tipo, vou fala de turismo responsável, mas aquele que vou aquele que nós está a fazer é um turismo social que é muito bom. Agora, e de que manera ki es tipu di turismu la ta apoia kumunidadi? Ah, ok. Na nos, pur izénplu, uh, si gen sta paga un tur na nos, é 70% ba pa povu. I kel-la é txeu. I es vez pesoas di li ta fla-m, Ju, abo bu ten ki ganha. Nton, ami ten ki muda kel-la un bokadinhu, pamodi pesoas ki ta trabadja ma nos nunka ta pasa mal, kes famílias. Ma mi ku Jair, es vez no ta fla, kredu, nu pasa un dia fora di kaza, nu pasa sabi, ma no sta li ku 30 eru. Nton, kel-li é un kuza, algen di li ben fla-m, Ju, bu ten ki muda bu sistéma un bokadinhu. Ma, é, ai, pur isu, ami tanbê kel ténpu li na Holanda faze-m ben, pamodi N fala ku muitu algen i txeu algen ten odju na nos. Ali kuazi tudu kabuverdiana ta konxe nos. A Jair ta txiga na kualker kau li, el ka ten prubléma. El ta fla, Abo, bo é ke terra terra. N fla, Mosa, abo sta famozu li. Não, é super nice pa el, pamodi el panha un spiriénsia inkrível li na Holanda i essa sô ta divirti i moia tanbê uma kriason na el tanbê, pamodi é bon pa pesoas ta ta evolui própi. I ya, ma dja tudu mininu ta merese. Nton, ya, nos trabadju é, é tipu, Jair ki kria na SOS, nos, nos objetivu é pa nu kria um, trabadju pa mininus moda, mininus, jovens, moda Jair. Jair é homi, Exato, e ele é pai. Acho que também é muito bom, é bem, e hoje a missa está a ser conhecido e reconhecido para seu trabalho. Pamodi pessoas, se pessoas sta bai ta fala ku el, ah, bo ke Jair di Terra Terra Tours, esse da Alemanha só ta faze um bom trabalho. Pamodi senão uma pessoas que ta falava yeah. conosco, ou tava na nós para falar alguma coisa mal. Ago, Tem, N tene yeah. un pergunta pa bo. Kal ki bu ta atxa ma é konekson entri arti i turismu i sera ki es ta djuda kunpanheru? I ma ki é bu involvimentu na es festival? Ah, bon, eh, anos no ta visita txeu artistas na, eh, na nos passeios. Por exemplo, ano tinha na 2021, no tinha um tour na tempo de Natal, no visita só artistas pa es ta vende ses arte. Em vez de pessoas ta ba compra coisas na platô, es ta compra. Então, Anos, eh, eh, nos trabadju ku artistas eh, eh, e arte é rei de importante. Pamodi não tem txeu artistas na Cabo Verde que ka sta um, pessoas que ta odja es, es ka tem maneira de uh, publica seus trabalhos, es ka tem móvel, por exemplo, ou móvel de pessoas que sabe mori social media até funciona. Então, mas a Terra Terra Tours também fazem muito mais coisa de só trazer turistas ou visitantes de Cabo Verde para sua casa, para ouvir essa história. Na futuro, a mim querer focar na outras coisas também, para organizar eh, tipo workshops, aquele coisas que não própria. É, tipo, nos caso, pode servir para um momento para não poder aprender a falar inglês ou para não poder fazer social media. Então, aquela conexão com artistas é rei de importante. Nunca sabe se aquele que eu pergunta próprio, mas é, em termos daquele festival, se artistas também para Cabo Verde, de Europa, esses têm que hoje a realidade de nossa ilha. É que só que é bom lugar, eles têm que relaxar essas cabeça. Me imagem, antes de começar a trabalhar, para você saber onde está, onde que está, onde depois se pé na chão, para saber, ok, a minha trabalha ali, mas é que ali é uma zona que tem seu problema e naquela parte me pode ajuda. Pamodi onde bota dar atenção, onde bota pôr energia positiva e bota pôr um lugar na luz, é como pode muda. Então por isso que o projeto de Tavi é super, super direto. A mim tem muitos exemplos ali na Holanda de zonas que tinha tinha problema, por exemplo, para não dar atenção, não te põe arte naquela zona. E alguém também passa lá, é te dá, é te dá luz, é te dá um luz e pessoas que te moram lá te sentem mais orgulho. Então, que lá tudo te fazer parte. E para aqueles meninos, por exemplo, que te, te dão um mamo, problema, bebê. Ei, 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 ei. E para aqueles artistas, para aqueles artistas que trabalham lá, eles têm que hoje aquele parte lá. Entende? Também na hora que você quiser pôr para a live, também pode ser à vontade. Mama tá babo. Mama. Pode ser à vontade. Ok. Ah, e também uma coisa muito importante, uh, tem uma grande contribuição que vou dar nesse projeto, como de boa que apresentando. Boa que foi através de boa que encontrei na Naomi. Se eu tivesse a boa, eu tinha esse projeto ali, né? A mim tem um gift. Nunca sabia que o que é gift Um dom. na crioulo. Tem um Gift dom. é, tem um dom é conecta alguém. É tudo maneira, onde está bem, te conecta alguém. Então, é que é lá. A mim, quando não me bem a logo me pensa, nah, aquele me se conecta com Simone. E também me quis conecta ele com Josefa de Rabelados, mesmo coisa. Para uma mim conheci Naomi uns chamou 8 anos, parece não, 6, 4, 7 anos, um conheci. E, bom, a mora me conheci, me saber, ora, é da nós está juntos, a nossa fazer uma coisa, a nós já não fazer muito, muito, muito cenas na Cabo Verde. Ta sagradu, a no faze un festa na un iate, no organiza un festa dentu un mei dia na Mindelo, na sentru kultural. Ah, yeah, acho que Naomi ia responder. Foi uma resposta na 2016, né? Naomi, you met each other in 2020, 2016, right? Yeah. Oh, that's fantastic. E bu pode falar um cozinha sobre qual que tá ser participação de Terra Terra Tours durante o festival? Ami sta la ku nhos. Kualker momentu nhos meste mi, ami sta la pa nhos. E em termos di organizason, ami gosta di organiza eventus. N foi art director na antis di N kumesa di Terra Terra Tours, N staba ta trabadja na un agênsia kriativu. E bon, ami N sou N gosta di plania, ami é bon na plania. Faze planus, tipo, se un pessoa ta konekta mi, ami N kre ba pa Cabo Verde un semana, ma N ka sabe na undi ten ki bai, N fla, nah, fla-m, fla bu budjet, ami N ta organiza un kuza, ka ten problema. E tanbe ten más un donu é xinti algen. Si un pessoa, pur izenplu, ta faze un, si un pessoa kre faze un tour, un spiriensa o, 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 o pasa un semana ku nos, senpri N kre odja kel pessoa primeru. Ami N ta fala klaru, N ka ta trabadja ku tudu algen. Si N xinti kel pessoa é ke pa nos, N ta manda pa otru lugar, pa otru gia o otra agênsia. É, nos é nos, i madja un kuza más bon pa nos tudu ta faze é fika pertu di bo autêntiku. Si bu kre ganha dinheru, bu ka ta ben ganha txeu dinheru si bo ta bai fora di bo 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 mo ki ta fla-u, bo vibes, bo vibrason. Ami N ta fala klaru, si pesoas ta txiga na mi i mi N ka sta xinti es, N ta fla-s klaru, é midjór bo ta bai ku otru lugar, ku Yeah, otru exato. Isso é Yeah. importante, bu É proteje ka bu pamodi, energia. é pamodi kada, si, kada pessoa ten se gostu. Pur izénplu, N tinha uns vês un dos mudjer di Holanda ki fika na nos kaza e lógu kandu es txiga ami N xinti na kel-li N ka sabe ma N fla Ju da-s un xansi kel otru dia es kumesa ta pâpia sobri un restoranti xiki kel-li kel-la di Ronaldinho bla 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 bon Es txiga di noiti, madrugadu, tudu fusku na nha kaza. N fla, ok, prontu. Kel utru dia, es sai, es ben fla mi, ya, no enkontra algens fixi, no pensa li ka ten nada di faze li na praia. N fla, ma modi bu ta fala kuzas si, si nunka bu tive na praia? Abo sta li un dia, bu ten un opinion. Bon, na fin, el ben manda mi mensajen, fla, Nau, nu kre bai pa un otru lugar, pamodi nu ka sta, tipu, N fla, nhos ka sta xinti sabi li, ami dja N xinti. I kel-la kuzas ki pode kontise i má dja pa mi é rei di inportanti pa obi nha vós dentu di mi, pamodi si bu ka ta xinti un algen, kel-li kuzas ki bu ta prende na bu kaminhu, bu ten ki da atenson na bu xintimentu. Ya, pamodi si un pesoa é ka pa bo, bu pode manda pa un otru lugar pa el ta pasa sabi. Ami N kre pesoa ten bon spiriensa na nos tera, nton si un pesoa kre ba konxe nos tera realmenti, like un tera tera way, un manera di tera tera, bon, no ta mostra bo tudu realidadi, é kuza sabi, ma tanbe es ves é kuzas difisil tanbe. Nton, kela ke kela é un kuza ma txeu rei di inpurtanti Exato. na nos trabadju. Então, é fla ma Yeah. Exato. Ta concorda txeu ku kel ki bu sa ta fla. Yeah. Ka ta vale a pena bu forsa conexon. Kasi mesmo. Sim, ma por exemplo, bo é artista. Abo ta faze bo arte. Abo é que é um artista ki ta ba faze arte Yeah. pa um gosto de um outro alguém. Abo sa sigi bo kurason, abo ta faze bo pintura, bo arte na momentu bo sa xinti dretu. Nton nos trabadju é mesmu kuza. Anos tudu nos é artistas na vida. Si bo ta si bo ta Se sigi lida bo ku pessoas kurason. é un arte, planifika, djobe ki tipu excursão ou ki tipu di kuza ki ta ser midjor pa un pessoa é un arte. Ah, e também kre fla Terra Terra Tours sa ta ben uh, para além de Judite sa na nos organização mesmo, na nos equipa de produção e ta ajudar-no planeja tudo coisa. Também Terra Terra Tours também sa ku artistas, ku nos tudo, ta faze excursões na Ilha de Santiago, né? Ta mostra artistas internacionais e nacionais mo ki nos terra, pa es pode faze un trabadju ki ta enkuadra di midjor forma li na undi ki es ta ben faze. E tanbe ta ben na final nu ta ba faze un excursão na Tarrafal, tudu planejadu pa Terra Terra Tours, né? Exato, mal nu pode spera, pamodi ten serteza ma kel ki bu prepara ma é mesmu kel ki é midjor pa nos, pamodi ten bu konxe-nu, bu ten spiriensia na lida ku artistas i más inportanti inda bo bo ta inporta ku komunidadi. Nos nu ka kre é mutu inportanti nu ka kel u ki ker ki seja ki nu faze nu tenta ser responsável ku nos inpaktu na komunidadi i é tanbe kel di kes razon ki nu skodje pa nos. Númeru 1, Moda mi ta ta fla-u, é kada kada pessoa nu ta vizita, é kuazi tudu kes pessoas konta-mi ses sonhus i nos kre ajuda realiza es. Ten umas ki já realiza. É, ten pessoas ki nu ta odja ta kria, ta kria un lugar pa recebe pessoas ki na início nu tava ta durmi tudo dentro di bar, agora es ten dos cabanas, por exemplo. Então, ten un artista ki ta mora na Pico Riba, ki ten spasu pa kria dos kuartu riba di se kaza. Então, más nu ta pasa la, más apoio nu pode da, pamodi eh, se so un visita, nu ta dexa dinheru. Se é só un almosu, nu ta paga kes kens más di ki un almosu normalmenti. I se el é un artista, sénpri nu ta oferese nos pesoas un prezenti. Se es ka ta kunpra nada, ma tudu manera nu ta oferese-s un prezenti di kel artista i nu ta dexa-s faze fotu, faze publisidadi. Nton, kada lugar undi nu ta pasa, nu ta dexa un un positividadi, un kuza ki, ki ta djuda es pa, pa kria más oportunidadis na ses vida. I, bon, ami N sta txeu gratu pa tudu kes famílias pamodi, pamodi nos ta djuda-s, es ta djuda nos tanbê. Es vez mi ku Jair nu krê sai di nos kaza, nu ta faze un paseiu, ma nu ten muitu famílias pa fika. Nton, Ami, minha ilha Santiago é, N ta fla minha ilha, é, é nha ilha própi. Ami N sta xinti la na kaza pamodi ten tantu pessoas ki ta ama di nos. Ami às vezes N ta fala li ku ku Jair, N ta fla, Mus, N ten uma sodadi di Pitória, nha bibinha. Nton, ora N ta fla-l, el ta txoma-m. I el ta fla, Oh, minis, onde nhos sta? N ten sodadi di nhos. Nu ta odja-l já já. Nton, anu tudu nu ten ki bai pa se aniversáriu, pamodi ta faze anu dia 10. Nu pode bai nos tudu, el ta ben fika kontenti. Anu pasadu tanbe nu bai ku un grupu, nu tinha un 3 pesoas na nos kaza, nu bai nos tudu, nu badja, nu dansa, nu pasa sabi i kada pesoa tinha un spiriensa ku ku se múzika ki inda sta vivu, kel-la é un kuza uau, un pesoa di 85 anu ki inda ta trabadja, kel-la é monti. Kel-la é ke Kel-la é normal na pamodi Kabu Verdi. é, é muito Sabe, é normal, mas para quem que visita Cabo Verde é que é normal, não. Yeah. Então, que o senhor lá, ele, ele tá fazendo aquilo lá para morrer um coisa de seu coração, mas tem muita coisa. kuza na pa resolve. Bu sabe, el ten netus, el ten família ki el ta djuda. Nton, bon, kada vizita é un apoiu, bu sabe. Nton, é Exato, kel-la. exato. Ah, também não tem nenhuma pergunta ali de sai, essa pergunta antes já não consegui apoio de cita. Já não está em contato com cita, não tive uma reunião lá. E não está olha, coisa que também sai de lá, tá espera, mas tá ser coisas positivo, tá espera, mas não tá consegui esse apoio. Mas ainda que essa nada 100%, mas esperemos que sim. E Gilda e a Ben, smilou também. Hello, Gildoca, maneira. Ok, então. Uhum. Terra querida. Então. Mas se você sabe que o mate é bom, nós não também, nós também com um grupo grande. É, nós tudo te publica aquele pergunta, aquele apoio no mês de, em termos de material para pinta. Se nós tudo te fazer publicação sobre isso, a nós tudo não conhece alguém. Esta chega na esse e essa hoje canto pessoas também. Então, não também resolve. Ah, para nós, a mim sabe aquele processo. Na 2016 foi a mesma coisa. Eu tenho que escrever um a letter, mais um, a mim querer patrocínio, ah, subli, por favor. Não, não te põe televisão, não te põe muito atenção na Instagram, não te mostra nos nossos à vontade para fazer esse trabalho ali. Calma, sinta também chica na nós. É ser nós, um grupo tamanho assim, nos, no, nos, é, que ele não tem que arranjar assim. Olha, não te dá, não te arranja, não te resolve tudo. E também não. Amiga, tem preocupação. Até porque Catarina, se eu tivesse já nunca ali mais, né? Ele é um projeto tanto bonito. Depois também chama nós para não repetir. Para morar ali tem na, na praia, na Cabo Verde, tem muito lugar que pode Tem usar um projeto mesmo. muito Já não tem querido. Então, aqui alguns que já contactam, mas eu gostava para próximo, para bem. Então, e acho que já não só está bem encerra nos lives, só sabe, mas não querer manter tudo entre 45 minutos ou menos, para poder. Já não te fala tanto E aí, assim. eu não sou na 44 minutos. Ah, É vejo, nosso tudo, vou botar para sabe, Judite. Botar para sabe. Judite, é raro Oh, que quem não bom! saber. Que bom, isso daí é nosso voz, é nosso voz. Depois até que trabalha, é, trabalha conosco, não te põe na peito, ou lá na Jair. Exato. Também Jair está Tem, carregado. sempre tem que carregar. Vou eu carregar ali exclusivamente 9 meses, tem que carregar também. Também, sim. A mim tem uma gana para volta, a mim ali 5 meses. E, bom, gosto de o que é tempo limpo, passa direito, mas você sabe, minha povo lá te esperando, te Próxima sente, a mim semana tem eu vou saudade ali, vou dar um banho na quebra-canela. Já, já. Fadiga, Jadite. Já, Próxima já. semana. Só uns dias, que até uma semana, né? Não, é menos de uma semana. Hoje é sexta-feira, então, Então, já, vale já. pode Sim. espera para nós ali. Então, agradeço a tudo sabe, mas Terra Terra Tours é agência de eleição, se nós bem, e conche Ilha de Santiago, Terra Terra mesmo. Este é um excelente espaço para dormir, tipo, eu costumo estar aí, é um lugar super sabe e esta faz um coisa que está importante, que é turismo responsável, turismo com responsabilidade social. E esta está lá conosco no festival. Exato. E para quem aqui ainda que tive Certo. oportunidade, doação para o festival ainda está aberto. Também não tem obras de artistas que inda sta ta ser leiloadu. Uhum. Pode bai lá na página de The Artist Way Initiative, kel página ki nhos sta li sin sin, é Terra Terra Tours ku The Artist Way Cabo Verde, ta bai na The Artist Way Initiative e sta lá kuadrus ki sta pa ser vendidu, nhos pode bai e kes valores di kuadrus ta bai tudu pa festival, pa realizason di festival. E, e di nha parte é kel-li, Judite, bu kre termina pa fla algun kuza? Hum. Bo, N ten un pergunta só em termos de participan, participação de gens. A nós nu ta faze um, kel tour pa nos artistas locais e artistas di li, ma eh, talvez é fixe pa nu organiza un kuza pa ken kre konxe nos. Pode ser un almoço uh, etiópia, uh. un kuza diferente ki nu pode organiza pa pessoas ta ba konxe kes, um, kes gens, ou un karaka, pa ken kre partisipa, pa no, pa pessoas ta ba konxe nos, si es ka ta konxe mi ku Jair, pa es ta konxe bo. Li ten uns pessoas ki, ki mi konxe Ródia, nton é gosi li, é Vani, nton é maioria di pessoas ta parse konxidu. Ma, bon, ma dja é fixe si pessoas sta la na praia ou na Santiago pa nu organiza dentu di kes 2 semana un momentu pa pessoas pode txiga na nos, ou não? Sobre kel aí, eu acho que tá certo. Mas não tem, uh, acho que uma maneira muito boa de pessoas chegar na nós é na feira de arte que tá batendo dia 11. Lá na Rua da Arte. Dia 11. Também tem uma feira de arte lá na Rua da Arte, na Terra Branca, dia 11, de 10 horas de cedo, 9 horas, 10 horas, não tá batendo lá. Ti uns 3 horas ou 5 horas. Yes, exato. Então acho que ela também ser uma boa oportunidade Tá, para pessoas, público geral, conhecer artistas. Artistas também também têm alguns de suas obras lá. No tem 16 artistas, 8 nacional, 8 internacional. Entre que os nacional não tem a mim, minha querida Simone Spencer, Tilda Barros, David Juliano Monteiro, Iris Melo, Leno Barbosa, Bizi Rodrigues, José Rebelados, Sam Semedo, artistas internacionais. No tem Studio Zepa, Naomi King, Lo, Lo, Luz Van Reisdestal, Isabel Lindenberg, uh, Lobster Robin, e Kitsune Jolene e Vera Couvet. E nos tema de pintura de aquele mural que nós está realiza é proteção ambiental. Também faz um um uh, mural lá na e escola Capelinha de Tira Chapéu. Só estou hoje, mas só estou rindo de minha pronunciação de nomes e holandeses, mas 70. I'm trying, okay? You guys have very hard names. Those names are not for the weak of heart, but at least now I know that's loose. It's loose. Yeah, I so fine for loose, loose, because loose means light in Cape Verdean, and that's how I remembered her name. She's light, loose. That's it. Yeah. Perfeitamente. Nada, não também uma boa experiência no estudo, com certeza. E, bom, a mim já me sabia a conexão de Genzili com Genzila. É, é Acho que é muito yeah. especial. Pessoas teu companheiro e yeah, aquele incusa é, nunca não nos viram no Tabasquice. Então, também passa momentos incríveis que não te ri, não te fica assim. Eh? Ah, eu estava a aprender teu curso, companheiro. E pessoas de elite, boa experiência na Cabo Verde para morar e Cabo Verde mostra pessoas simplicidade e tudo. E às vezes pessoas te passam teu dificuldade ali na Europa, mas ora se vai para o Cabo Verde sempre esta volta com visão diferente. E esta Agradese más di vida di li. Nton, má dja nu ten ki ripiti kel trabadju li pa pesoas di la tanbê ten oportunidadi pa konxe vida li. Pamodi pesoas di li, es vezes ka ta realiza ses priviléjiu es ten pa es pode viaja tudu kou, tudu kela. Ami ku Jair nu pasa muitu ténpu, 8 mês pa el ta ben txiga li na Holanda. I Filha nase li el ka tif na ora. Nton, madje pa europeana o pessoas di qualquer lugar ki ten tudu oportunidadi é muito bom pa ba pa Cabo Verde. Povo ki ta kria, ki nase e kria na Cabo Verde, es é Acho que eu pessoas devia muito falar aquilo na forte. holandês, pamodi acho que se algumas pessoas que ta fala holandês li. Yes, Ah, ok. Na chama holandês ou aqui. inglês? Oh, minha irmã ainda está ali. Hello, Gio. Ah, bu kre, bu Não, kre acho obi que mi ka fala nenhum falante de holandês? holandês ali, Simone. não, a não ser Zeli. Aham, Zeli é minha amiga, está lá? exato. Zeli, te lembra? E tem Ei, um Zeli. bolsa de mel, né? Sim. Mas ali que tem holandês, nunca ta Tem pamodi mi el, ki li ta dal má, nunca ta pode Samueli, odja. Lá ka se tem agora. Nunca sei, acho que não, mas pronto. Então, vamos ficar por aqui, minha boa gente. Obrigada pela sua presença, principalmente que que se desde o começo, assim, minha querida irmã Giovana. I love you. Yeah, nice. Obrigada. Obrigada pela disponibilidade e um queria também, Ara, obrigada pelo excelente comportamento e cooperação. Oh, não. Tá. Ele mora aquele dia naquele evento, 4 horas, deixa-me falar. Eu durmo só na minha Nice. peito, me fica assim. Vou te dar seu apoio. Não é na clã, não tem clã ali na Holanda também. Super nice. Ali não te chama Uber, não te chama clã. Não vá com o clã para casa e dentro de clã começa a ter grita. Excellent timing. Que ali quando não chega na casa, fala, ok, 4h30 vou ficar quieto, gosto de tempo de rara, foi quase meia-noite. A mim tinha um dia de 12 horas de trabalho lá para não fazer comida terra, terra. Depois, não bem conta a nossa história, me com o Jair. Então depois eu tinha rumo, tudo que lá não chega na casa, depois de 12 horas. É falar, agora é tempo. Ai! Pois. Mas, bom, é tem razão. Me dá bom depois ele cai na som. Mas é, foi super Que fixe. bom. Ele apoia-me teu. E já ele é uma pessoa muito especial. Ele é rara e É terra, que eu terra também. podia ser de outra maneira também, com o pai assim. Não, pai, pai assim, não, certo? Não. Mas eu Mas estava não com pode pessoalmente. para para E, bom, conciliar. Ok, então beijinhos, boa noite. Não deixem os ali. Um grande amor, abraço cheio de morabeza para tudo alguém que só te assiste de estrangeiro, para todo alguém que só te assiste ali de Cabo Verde, nos continua. E que não esqueça de estar lá no nosso festival Tawi Fest. Apoia, partilha esse live ali depois está basta na página de The Artist Way Initiative CV. Partilha, apoia, está lá para chegar a mais pessoas, para mais pessoas bem, para não conseguir aquele apoio e comunidade e tudo de bom. Um beijo. Judite, obrigada pela disponibilidade. I love you, mana. Exactly. Love and light to all Bye of you. bye. Obrigada para essa, para esse live, um curte Que teu, bom. Simone. Que Fixe, bom, eu fixe. também curto teu. Compreende teu. Aprende mais teu de minha história. Depois aí. Yeah. Ah, não. É, não é natural, companheiro. Você, se não te dá chance, companheiro, para ouvir uma história, é cada Exato. essa E é história, sempre você bom, vê. sabe? Mas é sempre bom reviver. Kada vez ki bu ta konta, bu ta É kela. revive más txeu. Então, beijinhos, gente tem ki mesmo bata bai. Tchau. Oi. Oi. Beijo. Dui, dui. Dui.